Pa Nyasa VoiceBox, tabweranso ndi mawu a bambo Bon Kalindo amene akuwunikirapo nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kwathu kuno ku Malawi. Koma iwowa mu audio yawo ya lero, makamaka a Bon Kalindo akhazikika pa nkhani imene akuwadandaulira a Malawi kuti ngakhale tili pa mavuto a zachuma ndi mavuto ena m'dziko muno, chonde tisaononge dziko lathu makamaka chilengedwe pofuna kuthana ndi mavuto amenewa a zachuma komanso umphawi. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a Bon Kalindo atibweretsera zotani mu audio yawo ya lero pa 5 March 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo mwachizolowezi tikupemphani kuti mukhale pomwepo kuti nanunso mutha kuika maganizo anu kumapeto a audio imeneyi kuti muwadziwitse Amalawi ena kuti kodi inu maganizo anu ndi otani pa nkhani imene a Bon Kalindo alankhula makamaka yokhudza kusakaza chilengedwe cha dziko lathu lino la Malawi. Popitiriza kuyimirira Amalawi mopanda mantha mu dziko la democracy, mukandilole ndikakupaseni moni Amalawi amzanga patapita masiku awiri atatu titasowana chifukwa cha vuto la foni. Komabe ndikuyesesa, kuyesesabe kuti ulendo umenewu tikhalebe limodzi. Moni Amalawi amzanga kwina kulikonse kumene muli, kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa, Nkhotakota mpaka ku Mchinji. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, gulu lanu lopanda mantha, gulu la anthu amene anayika mitu pa njanji ndipo amangoyima pa chilungamo, the last man standing, wosaopa, wosanjenjemera. Uthenga wanga oyamba ukupita kwa inu Amalawi nonse, kunena kuti ngakhale tili ndi boma limene chidwi chake chalunjika kokuba, boma limene lilibe nanu ntchito inu anthu osauka, boma limene kuti kunja kukacha iwowo akumaba makobiri ndikumakasiya anawo ku Dubai, kumakasiya ma officials kunja makobiri, komanso pano ma ministers amene angosankhidwa mwina miyezi 3 kapena 4 yapitayo alemera kwambiri, kuphatikizapo ma ministers akale. Ndinafuna ndikusimikizireni kapena ndikukumbuseni inu Amalawi kunena kuti dziko ili ndi lathu, ndipo olo amene wawa atatani atatani, dziko lisilawo, koma dziko li ndi lathu. Ndamva chisoni kwambiri kuti Amalawi ambiri timalitenga dziko la Malawili ngati silathu. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti awa ndi andale, ndipo dziko anachita kulipeza ndale zisanabwere. Tikasatira zimene akupanga awa ndikulitenga dziko lingati ndi pa stage podikirira basi, siku lina tizalira. Tizalira dziko lino likukhala ngatinso silomwe lija, dziko labwino limene Mulungu analidalisa. Ndamva chisoni kwambiri, kumva chisoni kunena kuti inu zoona Amalawi mukulolera anthu okhala ku Chilomoni, anthu okhala ku Michiru, anthu okhala ku Sigerege, anthu okhala ku Sanjika, mukulolera zoona kuononga Michiru Mountain? Ndipo ma authorities muli in place, mukuona zimene zikuchitika ku Michiruko. Taona ni smoke ili kumeneko. Zoona Amalawi mwafika poononga dziko lanu chifukwa cha mavuto? Ndikukutha kukumvesani kunena kuti mavuto amenewa afika pa mchombo, afika pa nthokomera, afika pena pake pa kolasi. Koma Amalawi, ngakhale mavuto afika pa kolasi, mukulolera ndithu kuononga zachilengedwe monga mmene tikuchitiramu? Kodi phiri limene lili la Michiru mmene mukuonongera, mmenenso mukuonongera mapiri ena, Kodi kulipasa limene lili 2 years likwana? Ndamva chisoni kuona moto woopsa, usi woopsa ukutuluka ku phiri la Michiru. Kuona ineyo sindinganakhulupirire ndi maso angawa, kuona phiri lija mmwamba muja litavulidwa lonse, atalisenda lonse, mitengo yonse itadulidwa, anthu akuotcha makala ngatinso kapena si dziko lomwe lija lili ndi asilikali a army, silili ndi a forest, silili ndi a polisi. Ndinkangomva kunena kuti umphawi nthawi zina umafikisa anthu pa uchisiru, koma zikuchitika ku Michiru zafika pena. Ndipo ngati boma simutengapo ma drastic measures kufuna kuteteza nkhalango ya ku Michiru, monga mmene ndingapemphere kutinso ngati simutengapo ma measures kuti muteteze mapiri onse ngati phiri la Mulanje, phiri la Sochi, phiri la Bangwe, phiri la Machinga, phiri la Zomba ndi mapiri onse, tiyiwalire, chifukwa ndiye kuti nkhani ya zanyengo kuwonongeka iwonongeka kwambiri. Abale anga, chonde chonde, kumene muliko tetezani dziko lanu. Ndikudziwa kunena kuti amene ali pasogolo malinga ndi kafukufuku amene ndapanga ine ndi anthu andale. Phiri la Michiru, mapiri ngati akuMachinga, phiri ngati la Zomba, amene akusogolera kudula mitengo pasogolo, kupatula kuti anthu umphawi waafikapo malinga ndi boma ili, akusogolera ndi andale. Ndipo mitengo ya kuChikangawa yatha monse mene yathera muja, yatha chifukwa cha anthu andale. Ndipo amayikirana kumbuyo, akutumiza anyamata awo kumakadula mitengo m'mapirimu, akutumiza anyamata awo kumakadula mitengo m'maforestimu, koma iwowo ali neng'a atabisala ngati sakuziwapo kanthu. Ndizovuta kwambiri komanso ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti tasanduka Amalawi zigawenga kulitumbenukira dziko lathu lomwe. Ineyo ndazizidwa ndipo sindikukhulupirira. Ndikupempheni inuyo a president a dziko lino la Malawi kuti tatumizani anyamata anu komanso kapena nokha tayenderani mukaone zimene zikuchitika ku mapiri athu, makamaka kuja kumatchedwa ku Michiru, kumenenso kwayandikana ndi Sanjika Palace. Ndipo nthawi zina Kamuzu ankaoneka ngati ndi wankhanza. Nthawi zina tu leadership upena umafunika nditu ka dictatorship kena kake, chifukwa nthawi zina ufulu ufuluso tikauwonjeza kwambiri umaononga zinthu. Taonani umphawi umene umawubweresa muno m'Malawi kuchokera nthawi imene mutapanga devaluation, umphawi umene anthu amene akukumana nawo muno m'Malawi, zosatira zake mwaziona. Anthu afika saizi tsopano yomakalima chimanga m'mapiri, anthu afika saizi yomakalima chimanga m'mbali mwa misinje. Ndipo mumawaona anthu amene wawa mwakhala mukuwaona akulima mbewu zawo nthawi yonseyi. Lero mbewu zija zakula, ndi pamene mukuwatchetchera. Ndizomvetsa chisoni kuti atsogoleri athu mmakhala ngati mitu yanu simayenda bwino. Mmapanga zinthu mukhala ngati mozizimusa, mukhala ngati wina ake wangokuti tumusani. Chikhalire nicho mukudziwa kunena kuti zinthu izi zikuchitika, inu mukuona ndi maso. Siku lina ndithu Amalawi tizalira ziko lino itakhala kuti chaka chonse chatha osabwera mvula, ndikumaona ngati kapena tachita kulozedwa, koma kulozedwa kokuli kofuna. Inu anthu amene mmayang'anira kapena mmamulangiza president, tamulangizeni president apite akaone zimene zikuchitikira ku mapiri athu. Tikunena pano ngati kuMulanje, Mulanje Cedar anatheratu, anapita into extinction. Kulibeko Mulanje Cedar chifukwa cha mkhalidwe olekerera zinthu ngati umenewu. Takhala tikumakuwuzani kunena kuti mwana samamulanda mpeni osampasa chinthu china choseweresa. Inuyo mwakhala mukuchita preach kunena kuti tiyeni titeteze za chilengedwe, koma chikhalire nicho magesi ndi odula. Tiyeni titeteze za chilengedwe, china chilichonse ndi chodula. Kodi anthuwo mukuganiza kuti tsopano azipita kuti? Anthu azipita kuti? Malo amene ankalimako munatha kuwalandalanda, munagulisa a city. A city akugulisa malo moonjeza, ma deal mkati. Lero tu anthu ndi amene wa population boom. Anthu achuluka, anthu asowa kopita, anthu a ntchito zikusowa. Ndiye poona kunena kuti ntchito zikusowa, zosatira zake anthu akumakapeza njira zokuti apezere ndalama. Ndipo pakali pano bizinesi yotentha muno m'Malawi ndi makala. Ndipo makala ndi bizinesi yonena kuti ngakhale olo apolisi nawonso amaphikira makala omwewo, ngakhale ame amaphikira makala omwewo, chifukwa chakudula kwa magesi. Ndipo olo akanakhala kuti tili ndi boma la nzeru, bwenzi pano likanapanga njira, likamena likanapanga njira lokuti lisiseko zinthu zina ndi cholinga kuti tikonze zina. Padakali panopa Michiru Mountain yapitiratu, kupitiratu, kupitiratu. Ndipo tikatenga 6 months phiri lisanathe ndi mwayi. Izitu sizikuchitika ku Michiru kokha, zikuchitika madera osiyanasiyana. Zinthu zachilengedwe zikuwonongeka, zikupita. Vuto ziko ili tinasira ambiriwa azungu, ife anyake sitikutengapo kanthu, timakhala ngati ziko lisilathu. Ndikupempheni Amalawi, ndikudziwa kuti muli ndi mkwiyo. Amalawi, ndikudziwa kuti palibe chimene chikuyenda, inu anzanga osauka, koma tiyeni tipeze njira zina zofuna kuti tipezere ndalama kusiyana ndi kuwononga ziko, chifukwa mvula imene ikuvutayi ikuvuta chifukwa cha kuwonongeka kwa chilengedwe. Kuli madera ena padakali panopa, tikunena panopa, mvula sinabwere, pamene andale ali busy kufuna kuti aziphana. Ifeyo tiyeni titeteze ziko. Ndizomvetsa chisoni kuti amutonse Alliance amene amaoneka ngati akugwirira ntchito limodzi, IMCP anatumiza zigawenga ku Mzuzu kuti zikakhape anthu a UTM. Amene otu ndi amutonse Alliance aja pazana akachita celebrate ku Kamuzu Institute for Youth aja, kusayinira mgwirizano aja, lero ayamba ziwembu. Ndipo anthu ankanena kunena kuti MCP ndi yoyipa, koma anthu sanamvese. Lero ayamba kuti aziphana okhaokha. Oti zija amalankhula ku Nkhata Bay ku mwambo wa malitiri kuja kuti tizigwirizana ife amutonse Alliance, tizigwirizana, kumene kuja ndikugwidwa ufiti. Kuteroko amalankhula uja anagwidwa ufiti, chifukwa amene anatuma zigawenga kuti zikakhape a UTM anali iyeyo. Ndipo andale ndi anthu osekesa kwambiri. Ena ndi aja amalankhula mbwerera kumene kujako kuti atamidwe, apasidwe udindo. Anthu andale ndi anthu osayamika, anthu andale ndi anthu osokonekera mitu. Kuteroko pamene pajapo anayiwalira kuti iye uja ndi wa DPP, iye uja anasankhidwa pa tikiti ya DPP, koma chifukwa chokuti DPP iyo inachoka mboma, akulankhula ma statement okuti president uja amutame. Ndi mmene anthu amakhaliratu andale. Ndakhumudwa kwambiri, kapena ndamva malipoti okhumudwisa kunena kuti panopa bomaso la Malawi, chifukwa cha mtima okuba, ataba ndalama za ku America za ma secondary 250 ndikumanga ma secondary 45 okha malo mwa 250, panopa atamva kuti anyake aku America akufuna abwere azayendere ma secondary school, boma la Malawi, boma la Chakwera, lakonza pulani. Pulani yake ndiyonena kuti asankha ma private secondary school abwino abwino, akufuna apase laboratory komanso ndi mabloko kuti ana aziyasankhira kumeneko, ndi cholinga kuti anyake azungu akamabwera azapeze kuti azaone ngati ma secondary school wawo 250 aja ena mwa iwo ndi iwo. Tafuna tikuwuzeni kunena kuti nkhani imeneyi tiyiulula, tiyiulula ku America kotilemba makalata onena kuti dziko la Malawi laba ndalama za ma secondary 250. Ndipo zotsatira zake, ataona kuti inuyo mukubwera, apanga pulani yonena kuti asankha ma secondary school amene ali a private abwino abwino, ndi cholinga kuti azungu azafikire kumeneko. Kuba kuteko ndalama zimene mukubazi sizinakukwaneni. Zina ndi izi zakusalima, Lilongwe Waterway, mwayamba kugawana ndalama. Ena apasidwa kale 15 biliyoni. Tikunena pano mma 47 mumuli magalimoto omachita kumalemba mayina a ana, koma andale Ndikufuna ndikuchenjezeni andale, mukamapanga zanuzo muzisamala. Analiko anzanunso amene ankaba ndalama, koma tikunena pano pa ena ali mundende. Izi mukupangazi, siku lina muzalira, chifukwa simukukhalatu m'bomamu wamuyaya. Posachedwa pompano muzanyamuka. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, wopanda mantha.